إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, хӀара мархи бутт, хӀара беркате хила болуш болу хӀара мархи бутт сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀебиллина бу вайна. ХӀара кхабарций, хӀокхунна хьурмат дарций, хӀокхунна лерам барций а. ХӀара мархи бутт кхабар, хӀара ислам, хьан исламах, хьан динах болуш болу баххашех цхьа бух бу иза. Рукнашех цхьа рукн ю хӀара. Дала тӀедиллина хӀара марханаш кхабар Къуръан чохь билгалдеш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь билгалдеш, иштта хӀора умматий а цхьатерра массо а Ӏеламнаха, массо а имамаша, массо а адамаша шегахь барт хилларг ду хӀара, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара тӀебиллина хилар. Шегахь цхьа а шеко йоцуш, шегахь цхьа а къийсамаш боцуш, билггала хууш дерг ду хӀара, билггала вай теша а дезаш, вай къобалдина тӀеэца дезаш, хӀокху ислам арканашех цхьа рукн ю хӀара мархи бутт кхабар, хӀара мархи бутт ларбар, ай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллинарш, хӀай ша цхьаъ вина хила болуш болу бусалба муъмин болуш болу шен лайш: «كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». ДӀадаханчу долу умматашна а ша фард бина тӀебилларх терра, марханаш тӀедахкарх терра, шуна а иштта фард дина хӀара марханаш кхабар тӀедехки ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «بني الإسلام على خمس». ХӀара ислам пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду хьуна, пхиъ богӀам бу хӀокхунна, пхиъ бух бу хӀокхунна. Хьалхарниг: «شهادة أن لا إله إلا الله», ахь тешалла дар, хьо шегахь доггах тешаш а волуш, ахь тоьшалла деш дӀаалар ду хьуна, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш волу Дела ца хилар, АллахӀ цхьаъ воцург. «وأن محمدا رسول الله», и Мухьаммад АллахӀ Дала ваийтина бакъ элча хилар, и ши тоьшалла ахь дар. «وإقام الصلاة», Дала хьайна фард дина тӀедехкина хила долуш долу хӀора дийнахь шен-шен хеннахь пхиъ фард ламаз дар. «وإيتاء الزكاة», нагахь санна хьан даьхни цхьана закат бараме даьлла, хьан жимма сом долуш хьо валахь, эцу хьайн даьхни тӀера закат ахь дӀадалар. «والحج», нагахь санна хьайгахь могушалла елла, хьайн ваха некъ, таро, аьтто а балахь, хьаьж дехкар. «وصوم رمضان», мархи бутт кхабар. ХӀара мархи бутт, хӀокхунна лерам бан безаш бу, хӀара кхаба безаш бу, хӀара ларбан безаш бу, ай бусалба вежарий. «وأجمعت الأمة», хӀара умматан барт хилларг ду хьуна, «على فرضية شهر رمضان», хӀара мархи бутт кхаба фард хилла тӀебоьжна хилар, хьанна, «على كل بالغ من الرجال والنساء», шаьш булугӀе бевлла хила болуш болу хӀора кӀантанна, хӀора йоӀанна, хӀоранна шен-шен тӀедоьжна хилар. БулугӀе валар, вай 15-ра валар олу цунах. Делахь 15-ра валлалца Ӏа ца веза, да-нанна хаьа шен кӀанта, тӀаккха цунах, тӀаккха стеган билгалонаш гучуелчий хаьа, тӀаккха нанна шен йоӀе зуда хилар билгалонаш гучуелчий хаьа. Иза гучуеллачу хенахь дуьйна, 13 шо хьаьлчий хуьлу и боху, 14 шо кхаьччий хуьлу и боху. Цундела эцу хенахь дуьйна, тӀаккха тӀедужуш ду хӀара исламан дерриге ахькамаш, и тӀехь вай само е еза. Нагахь санна цхьа а билгало гучу ца яьллехь, тӀаккха 15-ра ваьллачу хенахь олуш ду иза. Хетий вай? Цундела иштта АллахӀ Дала вайн хӀоранна а тӀедиллина ду хьуна хӀара, нагахь санна хьан цхьа бехказло яцахь, я хьо цхьана некъахо хьо вацахь, я цамгаро хьо вожийна вацахь, царна-м шарӀо бехказло елира. «ومن أنكر فرضية الصيام». ХӀара марха кхаба дезар, хӀара марха кхаба дезарна инкарло йинарг мила валахь, ца дезара и кхаба, ца кхаьбча мегар дара иза аьлла, цо и къобал ца динехь-м, «خرج من الملة», ислам чуьра аравелла иза. Муха хетачунна. И къобал ца динехь, цуьнан инкарло ма йиннехь, хьо бусалба динах тӀехь вогӀуш, оццул чӀогӀа хьан динехь, ахь чӀогӀа хьо теша а везаш, ахь лардан дезаш хӀума ду хӀара мархи бутт кхабар. Нагахь санна и стаг оцу марха кхабан инкарло еш волуш, эцунах тоба а дина, нисвелла а воцуш, эттӀехь и дӀакхалхахь-м, кестте воцуш дӀа а кхелхар ву иза. لا يصلى عليه, иштта дӀакхелхина волчун ламаз ма де. Я бусулбанех керстанаш дӀа а ма вала боху Ӏеламнаха. Аллаху акбар. АллахӀ Ӏалашдойла вай. АллахӀ Ӏалашдойла вай и тайпа белхах. Амма марханаш са кхобуш шорта бу вай. Марханаш са кхобуш шорта бу вай, делахь а шайгара Ӏесалла бахьана долуш. Мархана инкарло еш бац уьш, делахь а ламазций, хӀуманций ледара бу уьш. Цхьана хила ма хуьлу, вай керташкахь а бу уьш, массанхьа а бу уьш. Шаьш гонах бац, цхьанне девне бац, цхьанне питане бац, ай марха-м са кхобу-кх цара. Халла цхьа кхо марха кхобу-кх цара, кхобучо. Иштта нах бу. Амма мархана инкарло еш вац иза. Цхьана а инкарло еш вац, и кхаба дезий хаьа цунна, массо а ма хаьа цунна, делахь шегахь ледарло ю цунна. Инкарло еш и ца хилар бахьана долуш. И ледарло, цуьнан ледарло бахьана долуш, цо майло яр бахьана долуш, нагахь санна цо и марханаш са кхаьбчнехь, ца кхаьбнехь, иза кафир ву эр дац вай. И кафир вац, амма Ӏеса ву иза. عاص, فاسق. Ӏеса а волуш, фасикъ волуш ву иза нагахь санна, эцу хьолехь а волуш, нагахь санна кхин тоба ца деш. Кхин юха Делан дина тӀе а вирзина, шен марханаш кхабарца кхидолчуьнца нагахь санна цо шен кхин хьал нис ца деш, эттехь и дӀакхалхахь, АллахӀана Ӏеса волуш Далла дуьхьал а гӀур ву иза. Цо хӀун дан деза аьлча, тоба а дина, Деле гечдар а дехна, тӀаккха хаза шен марханаш кхабарна шен тӀе а вирзина, шен ламазаш дарна тӀе а вирзина, шен хьал нисдан деза-кх цо. Мелла сиха, шен гола тӀе далле хьалха, мелла сиха велла, и болх бан беза цо, шен хьал хийца деза цо. Цул тӀаьхьа, тӀаккха кӀирнахь кхобуш долу шина денца кхобийла цо, я кхидолуш долчуьнца кхобийла цо, я дедда юкъа кхобийла цо, шен дисина хила долуш марханаш метта а хӀиттош, шен хьал нисдан хьажа веза, иштта хила волуш волниг. Бухарис дийцина, Далла къинхетам бойла цунна, Абу ХӀурайратах, пайхамар аьлла аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар боху: «من أفطر يوما من رمضان من غير عذر», шарӀо елла бехказло а йоцуш, цхьа а бехказло а йоцуш, нагахь санна мархи баттахь и цхьа де цо и мархи баттахь кхаба ца кхобуш дохийнехь, я цамгарций а вац иза, цхьа а шарӀо елла бехказло яц цунна, шен мацалла бахьана долуш, и гай бахьана долуш, Ӏа ца велла нагахь санна цо и дохийнехь, «لم يقضه صيام الدهر وإن صامه». И дерриге шо цо дӀакхабахь а, эцу ши марха долчу денахь цо кхобучу хенахь цунна хин йолуш йолу ял юй, и ял хир ма яц цунна боху. И дерриге шен дахар цо кхидӀа марханаш кхабахь а, и ял хир яц цунна. ТӀера-м дер ду цунна иза, амма шен хенна кхобуш хила долуш долу иза мархана ял хир яц боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏеламнаха, баккхий имамаша, ден мархи баттахь, и марха дохош хила болуш болчу хьокъехь чӀогӀа дуккха а къамелаш дина бусалба вежарий. ЧӀогӀа къамелаш дина. Царах цхьа къамел хьадало ду вай. Имам Захаби, Далла къинхетам бойла цунах, цо чӀогӀа шога дешнаш хьадалийна мархи баттахь марха дохош хила волуш волчунна хьокъехь. Цо вуьйцург мила ву аьлча, инкарло еш верг, иза хьала ваха шен дакъазалли тӀехь ву иза, ледарлонна марха дохош верг, ледарлонна, шегахь ийман ца тоьхна, шегахь Ӏесаллина инкарло еш воцуш, нагахь санна цо марха долчу денахь, шарӀо шен ял бехказло а йоцуш, нагахь санна цо марха дохийнехь, цуьнан хьокъехь цо боху: «من ترك صوم رمضان بلا مرض ولا عذر», цхьа а шарӀо ял бехказло а йоцуш, я цамгарций, балийций а доцуш, нагахь санна цо мархи баттахь марха даьстинехь, «إنه شر من الزاني ومدمن الخمر». Зина деш волчул а, денахь буса къаркъанаш муьлуш волчул а Далла гергахь боьха ма ву иза боху. Аллаху акбар. Муха хеташ. «بل يشك في إسلامه». Муххале а, ша шек ву хьуна цуьнан исламах а, шена моьтту хьуна иза зандакъа, бусалба динах дӀа а ваьлла, Ӏесаваьлла моьтту шена иза. Иштта яра хьуна шен замангахь бош болчу бусалбачу нехан ойла аьлла, иштта чӀогӀа дешнаш хьадалийна цо. Марха дастар кӀезиг хӀума ду. Цхьа а бахьана долуш марха дохадар иза кӀезиг хӀума дац иза. Инзаре дуккха а ду иза, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала лардойла вай. Цундела вай сема хила деза вай чохь болуш болу доьзалшца, и бехказло а йоцуш, и марха дастарх ларбан беза вай уьш. ТӀаккха чохь болуш бу хӀусамнана ларбан беза къаьстина, хӀинца тӀаьххьара марха досту замангахь ша верриге гӀуллакх бой, массо а бой, мел йолу сиркира, мел йолу меттахъйоккхий, шайн ницкъ ма-хиллинехь, керта нах богӀур бу, со боьха Ӏаш ю эр ду бохуш, и ша берриге зударий аса белхан тӀе а берзий, хьаглой царна марханаш догӀуш меттигаш боху. И мегар дац. Наха эдар, важа эдар бохуша, эцунах хье а белла, гатбелла лела, и хьалха а даьккхина, Делан марха тӀехьа дӀататтар, иза чӀогӀа кхераме бохам бу иза. Цундела эцу чохь сема хила дезаш дерш вай ду, ай божарий. Вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀенахьа цхьа дегӀан гӀан ду, вай лахахь дийца а дийцира иза, дегӀан хьадис ду иза. Цу юккъехьа цуьнан цхьа нах байра, цхьацца Ӏазап луш хила болуш болу нах гайтина-кх цуьнан гӀенахь. Пайхамаршна гина хила долуш гӀан, иза шега цхьа а шеко йоцуш дерг ду иза. Делера бен пайхамаршна гӀан гуш дац. ТӀаккха оцарна юккъехьа иштта оцу малайкашца царна ши малико вигна иза, оцу ши малик царна дӀавоьдуша, и цхьанна стагана тӀе кхочу-кх, и цхьа стаг, цхьа нах бара ирх оьхкина. Ирх оьхкина бара уьш аьлла, цхьадолчохь вукхахь лаьттах дӀабихкина бара уьш аьлла, бовда ца бодийта, я кӀела дӀа ца таӀийта. Царна тӀехӀиттина, цхьа даккхий тӀулгаш, кортах, царна кортах тӀулгаш а детташа, церан кортош оцуш, и дӀакерчина тӀулг юха дехьа а ваьлла, и хьаэца юха валле, и корта юха денлуш, ша ма-хиллара, юха дӀанислуш. Юха цо и корта богӀуш, и тӀулг керчина дӀабоьдуш болу тӀулг, юха и хьаэца хьа а воьдий, цуьнан Ӏазап луш верг. Юха валле, юха цуьнан корта денлуш. Ойла йой аша, корта оцуш бу-кх хьан, и лазар ду-кх хьан. Юха метта боху хьан и корта, юха метта боху хьан, Дала Ӏалашдойла вай цунах. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Оцу жоьжахатенах АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Оццул даккхачу Ӏазапехь цхьа нах бара боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цецваьлла, цо цаьрга элира боху шен долу ши малике: «ХӀара хӀун къа дина ву те хӀара? Ва везан Дела, ма боккха бохам хӀун бина хьуна? ХӀара хӀун къа дина ву те?» аьлла. Пайхамара шен долу ши малике хаьттича, оцу шина малико элира боху: «Марха, бархӀ баттахь марханаш дохуш берш бу аша». Аллаху акбар! Муха хеташ бусалба вежарий? Валлахи, Делан вазаллора новкъа долуш ма дуьйцу вай. Валлахи, новкъа долуш ма дуьйцу вай. Цхьа нах мархи баттахь цхьаьна охьа а хевшина, яа муьлш гича, мел чӀогӀа новкъа догӀу. Мел чӀогӀа новкъа ду иза. Къа ма ду церан. Жоьжахатен гӀур ма бу уьш, нагахь санна шайн хьал царна нис ца дахь, Делан оьгӀазлон кӀел ма бахана уьш. Цундела лардала деза, диканиг олуш, хьехар деш хила деза вай, бусалба вежарий. Иштта вай даимана цхьа дика стаг хилча, цхьа Далла Ӏибадат еш цхьа дика стаг хилча, цуьнан доӀане сатосу-кх вай. Делахь, эцу дика стаг суна доӀа де дацара те, тахӀажжуд ламазаш деш, дийнахь марханаш кхобуш, Къуръан доьшуш, цхьа а хӀо дуьненан даьхниций, цхьа а аманций бала боцуш, массо а хӀуманах дӀа а хаьдда, цӀена Далла Ӏибадат деш, Далла сужуде хьала а ца вогӀуш цхьа стаг хилча, валлахь, хьаьжна дӀадахана, ша-ша тӀекхача хезна, доӀанаш де дара-кх вай. И нах-м ба бац вай. И нах-м ба бац. И балахьара цуьнга доӀа де бохур дара-кх вай, дарий? ХӀунда аьлча Дала цуьнан доӀан жоп дала герга дуй хаьа вайна. ХӀунда аьлча Делаца йолу юкъаметтиг цуьнан дика юй хаьа вайна. Делан гергара стаг вуй вай хаьа. Цундела эр дара вай. Оцу АллахӀана, АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу дерриге халкъах, малайкашах, адамашах, жинашах, дерриге халкъ юкъахь уггар везниг, иза Далла уггар дукха везаш волу, АллахӀан герга уггар везниг иза вайн элча ву, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хеташ? Малайкашна юкъахь, адамашна юкъахь, в общем, уггар чӀогӀа, АллахӀна уггар дукха везаш верг вайн элча ву. Ткъа малайкашна юкъахь муьлха малик Далла уггар дукха дезаш дерг ду, Далла герга уггар лераме долуш долу малик муьлха, и Жабраил малик ду. Муха хеташ? Жабраил малико юха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хила долуш долу доӀа. И марха достуш болчарна хаза нехан санна боккха кхерам, марха догӀош болчарна бехказло йоцуш хаза нехан санна боккха хьехам, кхерам бу хӀара, бусалба вежарий. Цхьана дийнахь вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен минбар тӀе хьалаволуш вара. Кхо гӀулч, кхо ступенька йолуш минбар яра цуьнан. Оцу хьалаволучу хенахь, и цхьа гӀулч яьккхина цо, цхьана ступенька тӀе хьалаваьлча, «Амин», элира вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха мелла шолгӀа ког хьалабаьккхира цо. ШолгӀа ступенька тӀе хьалаваьлча, юха Делан элчано: «Амин», элира. КхоалгӀа ступенька тӀе хьалаваьлча, вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Амин». Муха хеташ? Сахьабаш леррина ладугӀуш ма бу. Пайхамар волчохь цхьа а эрна аз доккхуш ма бац уьш. Делан элчанагара хьан мел цуьнан кийрара ара мел долуш долу аз лардеш Ӏаш хила болуш болу асхьабаш хезира тӀаккха. Цо цкъа а ца аьллачу кепара кхузза амин алар. Делан элча охьавоьсси. Охьавоьссинчу хенахь оцу асхьабаша элира тӀаккха: «ХӀай Делан элча, шен цкъа хезна дацара, хьо цкъа а хьалаволчу хенахь, ахьа иштта цхьа гӀулч яккхуш, цхьана ступенька хьалаваьлча, шолгӀа ступенька хьалаваьлча, кховзткъа мега хьалавогӀуш ахь амин ма элахь кхузза. И хӀунда элира ахь, Делан элча? Аьлла, асхьабаша вайн элчане хаттар дира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вайн элчано хӀун боху хьовсийша? Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малик дера ша хьалаволчарна. Адамашна гуш дац иза, амма АллахӀ Дала шен пайхамаршна гойтуш ду иза. Жабраил-малико элира тӀаккха ша дуьххьара гӀулч яьккхина, дуьххьара ступенькина хьалаваьллачу хенахь: «خاب وخسر من أدرك رمضان فلم يغفر له», аьлла. Сийсазалла а, дакъазалла а хили хьуна, мархи батте ша вала а ваьлла, могуш а волуша, эцу мархи батте ша вала а ваьлла, и мархи бутт кхаба а кхаьбна Дала шена геч ца динчунна. И бохург ду, и мархи баттахь Дала и кхаьбча, и мархи баттахь ахь Деле гечдар дехча, Дала гечдеш ду шен лайшна, бусалбачу нахана. Амма и мархи бутт кхаба а ца кхаьби цо, и ца кхабарца Дала геч ца ди цунна. Мархи баттахь болу Делан къинхетам кӀел ца нисвели иза. И мархи бутт хьурмат ца ди цо, и мархи бутт ца кхеби цо, марханаш доцуш, дош, шен ка даьлларг ди цо цу тӀехь. Иштта волчун Дала геч ца до бохург ду иза. Цуьнан геч ца дина, тӀаккха иштта марха, и марханаш догӀуш, и мархи бетта бан безачу кепара лерам, хьурмат ца деш, и лар ца бина хила болуш болчарна дакъазалла а, сийсазалла а хуьлийла, боху-кх Жабраил-малико, Ӏалайхиссалам. Жабраил-малик, малайкашна юкъахь уггар деза долуш долу, Дала шен пайхамаршний шений юкъахь юкъарлонна дӀахӀоттийна хила долуш долу, Далла гергахь уггар деза долуш долу Жабраил-малико дина доӀа ду иза. Муха хета шуна? Дала цуьнан доӀанна жоп лур ду аьлла ца хета шуна? Цхьа а шеко ма яц цу тӀехь. Малайкашна стигалахь а, Делан стигалахь а долуш долу халкъана юкъахь уггар дезачо и доӀа ди, стигланашкахь а, лаьттанашкахь а Дела мел кхоьллина хила долуш, Делан халкъ юкъахь уггар веза волуш волчу Мухьаммад-пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амин элира. Аллаху акбар! Муха хета шуна иза? Мархи баттахь цхьа а бехказлуш, марха дош волуш хьал муха хета шуна тӀаккха? Уггар деза долуш долу малико Делан элчано тӀе амин бохуш доӀа дина, сийсазалла, дакъазалла хуьлийла цунна аьлла. Амин бохург ду, я АллахӀ, де жоп ло ахь бохург ду. ШолгӀачунна хьалаваьлча, шолгӀа гӀулч яьккхинчу хенахь юха а элира оцу Жабраил-малико: «Сийсазалла, дакъазалла хуьлийла шен ден-ненан дика а хилла, шен ден-ненан, шен да-нанна дика а хилла, ша ялсамани чу ца ваханчунна». Бохург ду, хьайн да-нанна хьо дика хилахь, хьо ялсамани чу гӀур волуш ву бусалба стаг. Шен да-нанна дика хила волуш волу доьзалхо, бусалба волуш волу стаг ялсамани чу гӀур волуш ву. Шен ден-ненан лерам а бина, церан дог а эцна, цаьрца дика а хилла, Дала шен къинхетам а бина, ша и бохк ца беш, и ледарло а йина, шен да-нанна гӀо а хилла дакъаза ваьлла иза боху цунна, сийсазалла, дакъазалла хуьлийла цунна. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амин боху. Я АллахӀ, жоп ло ахьа оцу Жабраил-малико деш хила долуш долу доӀанна. КхоалгӀа гӀулч хьаяьккхича, юха Жабраил-малико элира боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Сийсазалла а, дакъазалла а хуьлийла, хӀай Мухьаммад, хьо хьахийначу хенахь хьуна салават ца дуьллуш болчарна». Аллаху акбар, Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад. Муха хета шуна, Делан элча, Делан элча, Делан элча бохуша, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадуьйцучу хенахь, салават ца дуьллуш, хьо хиъна Ӏаш валахь, хьо оцу юкъа нисвелира. Цундела вай декхар хӀун ду? Делан элча хьахийначу хенахь, цхьа а шеко йоцуш салават дилла деза вай. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам аьлла, аз айба деза вай, бусалба вежарий. Делан элча хьахийначарна салават дилларна тӀехь ледар ду вай. Цхьацца меттигашкахь нисделла вай, цигахь кхечу махкашкахь нисделлачу хенахь, «Къала Расулуллах», аьлла, церан хатӀибо хьала а ваьлла, Делан элча иштта хьахийначу хенахь, «Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», олий, вай маьхьдина доьшуш, «Амин» олуш санна гӀовгӀана ялар, гӀовгӀанаш ялар, оцу маьждиг чохь, хьан дегӀа тӀехь, хьан дерг чӀор тӀехь тӀе а озош, оццула хьо тамашийна хьал дохуша. Иштта салават дилла деза вай, бусалба вежарий. ХӀунда аьлча Жабраил-малико: «Сийсазалла, дакъазалла ю хьо хьахийначу хенахь хьуна салават ца диллинчун», аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Амин» аьлла. Аллаху акбар. Цундела чӀогӀа лардан дезаш хӀумаш ду уьш. Оцу хьадисехь болуш болу пайданаш-м дукха бара. Делахь а, доцца аьлча, оцу хьадисехь оцу мархи беттан дозалла хьагойту. Иза мархи беттан хьурмат схьагойту, хӀай бусалба вежарий. И моццул чӀогӀа ларбан безаш бу и мархи бутт. И мархи бутт ларбан ма-безза, ахь ларбина цуьнан хьурмат, ахь дина цуьнан лерам а бина, и мархи бутт де а, буьйса а ахь цуьнан лардинехь, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Дала хьуна гечдеш хилар, хьох къинхетам беш хилар билгалдолу цигахь. Амма оцу мархи баттан лерам а ца бина, хьурмат а ца дина, шен дегӀан ламаш хьалха а баьхна, лелла хила волуш верг иза махьрум, Делан диканах вихкина стаг ву иза, иза билгалдолу вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала хӀокху мархи беттан хьакъ дӀаделлачарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала хӀокху мархи беттан хьурмат динчарах дойла вай. Иштта оцу хьадисехь вайна билгалдолу ден-ненан хьакъ моццул доккха ду. Ден-ненан хьакъ моццул доккха ду, и да-нана моццул чӀогӀа хьоьстуш, моццул чӀогӀа лела дезаш ду, уьш моццул чӀогӀа дика лело дезаш ду, иза схьагойту оцу хьадисехь, хӀунда аьлча и да-нана иза ялсамани чу воьдуш до, и да-нана дика хилар ялсамани чу воьдуш бахьанашех уггар доккха бахьана ду иза, ялсаманин неӀаршех цхьа неӀ ю и да-нана, бусалба вежарий. Цундела да-нана дика хила дезаш ду вай. Иштта билгалдолу вайна оцу хьадисехь, Делан Элчанна салават дилар, Ӏалайхиссалату вассалам, варий, варий. Делан Элча хьахийначарна салават ца дилча ма Ӏелахь, Жабраил-малик доӀан кӀел нислур ву хьуна хьо, сийсазалла, дакъазалла хилийла бохуш долу. Делан Элчан доӀан кӀел нислур ву хьо, амин бохуш хила долуш долу. Цундела чӀогӀа лардан дезаш ду вайн Элча хьахийначарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан салават дилар, хаза салаваташ дахкар, бусалба вежарий. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. ХӀара мархи баттан хьуна хьурмат дайарх, хьуна сий дайарх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара мархи бутт кхаба ма-безза кхаьбначарах дойла вай. ХӀара мархи бутт буьйсанаш денъян ма-езза денйинчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара марханаш вай кхабар бахьана долуш, хӀара таравихьаш вай дар бахьана долуш, вай Ӏуьйкъенаш яр бахьана долуш, вай къахьегар бахьана долуш, вай сагӀанаш далар, вай закаташ далар бахьана долуш, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم.